mvuhˇ nyi k'ai kuiˬ hk'aw peu cuˇ hpawˇ lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo teˇ nyi ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Mvuhˇ nyi k'ai kuiˬ hk'aw peu cuˇ hpawˇ lo G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma htawˇ ngaˬ htaꞈ law chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi gaˬ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw lo g'aꞈ laˬ chehˇ ve aˉ g'uiˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui leuˇ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh ha lehˬ ha k'a mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ teˇ hpfuhˆ hpehꞈ ve yoˬ. Over the sunset mountains, someday I surely go into the arms of Jesus, He who has loved me so. Over the sunset mountains, heaven awaits for me. Over the sunset mountains, Jesus, my Savior, I see. Toiling we all be aided, shadows will flee away. Sorrow will be forgotten. Oh, what a wonderful day. Over the sunset mountains, heaven awaits for me. Over the sunset mountains, Jesus, my Savior, I see. Over the sunset mountains, heaven awaits for me. Over the sunset mountains, Jesus, my Savior, I see. Jesus, my Savior, I see. Jesus, my Savior, I see. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ ca g'aꞈ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve. Nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi ma hk'a hpaw mehˆ shiˍ hk'a hpaw laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, na heuˆ na g'a nyi mawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'a haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw leh nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ la awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ ca cuˇ ve law k'o hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo tawˇ yaw laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve naˍ paw htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ piˇ laˇ tuˬ, mehˆ shiˍ hpaw laˇ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Aˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi a nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ law k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ maˇ pui daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, g'aꞈ ca chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ ceuˬ chi maˇ pui daꞈ leh, hk'a shuˍ ve g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ leh meuˇ hpawˇ Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ lawn chi ve teˇ pawˆ k'awꞈ bvuhꞈ laˇ ve lehˬ, ka naˉ ehˉ 1 maˬ yaꞈ la ve awˬ hk'aw le ngaˬ awˬ pon hpehꞈ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ liꞈ chi teˇ pawˆ, awˬ lawn chi ve teˇ pawˆ k'awꞈ bvuhꞈ laˇ ve lehˬ, nawˬ hui awˬ pon ponˬ tuˬ ve, htaiˇ hkawˇ k'o ปลอดภัย le, awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh tawˇ hkawˇ chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ lawn chi ve nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ bvuhꞈ laˇ ve lehˬ, nawˬ hui awˬ pon ponˬ tuˬ hpehꞈ ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, maˇ ponˬ ve awˬ ceuˬ, maˇ ponˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ nawˬ hui awˬ pon ปลอดภัย ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ law k'o, maˇ ปลอดภัย ve awˬ ceuˬ cawˬ leh k'oˆ gaˇ ve. Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 2 maˬ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ, Pawˇluꞈ yawˇ yehˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ, hehnˇ chaweh yaw taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Hpuiˇ teˇ hpaˍ haꞈ shaˍ tiꞈ te tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. จงระวังพวกสุนัข hpuiˇ htaꞈ, hpuiˇ awˬ moˍ mehˉ kaꞈ hpuiˇ hk'e le ve chaw haꞈ shaˍ tiꞈ te. Awˬ haiˬ te ve chaw haꞈ shaˍ tiꞈ te. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ shawˆ kuiˉ shawˆ hk'aw leh bon ca ve te ve chaw haꞈ shaˍ tiꞈ te tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi ve htaꞈ k'oˆ gaˇ law k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, maˍ hpiˆ maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ buiˇshaˆaˉnaˆ mehˉ kaꞈ hpuiˇ hk'e le tehꞈ shawˍ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Ka naˉ ehˉ 3 maˬ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh awˬ tehˬ awˬ na te cawˇ ve chaw chi hk'aˬ hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na awˬ guiˬ meuˇ shoˍ taˍ ve chaw, Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ guiˬ meuˇ shoˍ taˍ ve chaw leh awˬ tehˬ awˬ na nyi ma co ha awˬ hk'aw G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chaw hpehꞈ cawˇ ve, chi hk'e le ve htaꞈ g'aꞈ ca tuˬ ve, chi hk'e le hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma co ha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ g'aˇ maˇ va ve chaw tehꞈ oˇ hk'e k'oˆ a ve. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ka naˉ ehˉ 4 maˬ yaꞈ sheh g'aw a ve htaꞈ gaˬ la ve le. Chi ve htaꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ pawˆ pawˆ k'o Pawˇluꞈ chi yawˇ kaꞈ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ cheuˬ jaˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve htaꞈ hk'e le kaꞈ shuˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'o maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o hk'e leh awˬ leh meuˇ hpawˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ leh, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ pon shonˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e law k'o Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Maˍ yaꞈ ve awˬ ceuˬ, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ htaꞈ yuˬ a leh, Yuˇdaꞈ chaw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ maˍ yaꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ fawˉ mehˍ ve awˬ ceuˬ tawˆ la chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ yawˇ liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ leh Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ awˬ to awˬ hk'e leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ va ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, oˇ maˍ yaꞈ chehˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˍ chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ liˇ htaꞈ yuˬ tiˍ leh g'aˇ hteꞈ Hkriꞈ yaˇ fawˉ mehˍ chehˇ ve te luˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ awˬ hk'e leh yawˇ hui aꞈ kehˉ cheuˬ kuiˬ daꞈ kuiˬ cawˬ tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 4 maˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve g'aˇ va tuˬ ve htaꞈ ca k'oˆ law k'o, Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ G'uiˬsha awˬ liˇ piˇ a ve chi awˬ hk'e leh paw la leh hiˉ nyi gaˬ laˇ k'o, awˬ guiˬ meuˇ g'a shoˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hui law k'o hk'e leh dawˇ cheˇ gaˇ cheˇ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ laˇ k'o, iˉ kaˆ tuˬ ve hk'e le le. Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo paw la ve hiˉ nyi gaˬ la ve teˇ htaˇ awˬ guiˬ meuˇ g'a shoˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yawˇ te taˍ peuˬ. Awˬ liˇ chi htaꞈ yawˇ hk'a biˇ te a peuˬ tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve. Peuˬ leh yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ sheˍ le. Ngaˬ awˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ k'o ngaˬ awˬ hk'e leh Heˍbrehˇ chaw le. Ngaˬ awˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ k'o Heˍbrehˇ chaw, ngaˬ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to k'oˆ chehˇ ve. Nyi ma uiˍ kuiˬ cawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo Pawˇluꞈ k'oˆ laˇ k'o, yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ ve k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e nyi ma uiˍ kuiˬ cawˬ ve le. G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw g'a luˬ g'a sheˆ ve awˬ kaˍ awˬ nu chaw buiˇshaˆaˉnaˆ hpehꞈ ve. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ ve awˬ daꞈ jaˇ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ Pawˇluꞈ chi yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Chi hk'e le ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw yawˇ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ ve k'oˆ laˇ law k'o, shu hk'oˆ viˉ a ve yawˇ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ, Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ gaˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw yawˇ Beˍyaˍmenˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ chehˇ a ve tehꞈ, Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma te leh Beˍyaˍmenˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ Pawˇluꞈ yawˇ chehˇ ve ca k'oˆ tuˬ cawˬ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve jawˇmawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ Beˍyaˍmenˍ ve awˬ ceuˬ, Beˍyaˍmenˍ ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw hpehꞈ ve. Beˍyaˍmenˍ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw, Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ hk'aw naˉ. Hk'e law k'o Pawˇluꞈ chi Beˍyaˍmenˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ laˇ law k'o, jawˇmawˇ ceuˬ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ ngaˬ ca k'oˆ laˇ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw, awˬ lawn k'o, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ Daˍviˆ g'uˇ suhˍ yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ ve law. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh G'uiˬsha yawˇ aˉ yaˇ yuˬ ce leh jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ tcuhˉ piˇ pa taw, jawˇmawˇ Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ k'awꞈ laˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ, Sawˉluꞈ co e htaˇ k'o Beˍjaˍmenˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ law. Chi hk'e law k'o, Pawˇluꞈ chi yawˇ k'oˆ ve, yawˇ oˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, nawˬ hui hk'e le awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ chi ca k'oˆ ve mehˆ. Ngaˬ awˬ hk'e leh jawˇmawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, G'uiˬsha jawˇmawˇ te tcuh ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve mehˍ tehꞈ, Pawˇluꞈ chi yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw awˬliˇtawˇhkawˇ k'oˆ ve a yeˇ te jaˇ. Lehˬ, awˬliˇtawˇhkawˇ k'oˆ ve a yeˇ te jaˇ. G'uiˬsha piˇ a ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ a yeˇ yuˬ ve, awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ a yeˇ maˇ te ve chaw law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw kaꞈ g'aꞈ tawˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ tehꞈ kaꞈ maˇ shawˍ ve, awˬ ceuˬ oˇ hk'e le hpehꞈ ve le. Oˇ hk'e te ceh shawˍ ve. Chi hk'e le ve awˬ hk'aw, Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve ca k'oˆ a laˇ k'o, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ awˬ hk'e leh maˇ heˆ kaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to k'o yawˇ awˬ hk'e leh Hpaˍriˍsehˇ awˬ moˍ hk'aw ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Hpaˍriˍsehˇ awˬ moˍ hk'aw ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Pawˇluꞈ ve laˍzaˍvaˍ htaꞈ ngaˬ hui ca g'aꞈ nyi nyi law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ ti kaꞈ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ le. Nawˬ hk'aˬ awˬ a ve le, ngaˬ hk'aˬ awˬ a ve le k'oˆ leh, awˬ ti aꞈ liꞈ henˇ yehˬ ca k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, liꞈ henˇ yehˬ awˬ meh bvuhˬ ve htaꞈ awˬ g'a ve k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, chi hk'e le ve cawˬ ve le. Maˇ maw maw bon pawehˇ te leh nawˇ taˆ e htaˇ, shawˉ shawˉ te gaˇ leh, meh ca chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ ve laˍzaˍvaˍ bvuhꞈ keu a ve hk'aw, yawˇ awˬ ponˬ laˬ htaˇ ceˇ haiˉ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve โรงเรียน สามัคคีวิทยา le, สามัคคีวิทยา henˇ a ve, oˇ awˬ hk'aw lo liꞈ henˇ shehˉ htaˇ kaꞈ yawˇ liꞈ henˇ yehˬ awˬ hk'aw paˍ htaˇ te a ve k'oˆ ve. Ngaˬ k'oˆ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma te chi hk'e le ve liꞈ henˇ yehˬ awˬ meh awˬ chaw hk'e ca keu le k'o, awˬ lawn k'o ceˇ haiˉ liꞈ henˇ yehˬ chaw awˬ meh bvuhˬ ve le. Chi htaꞈ henˇ tawˆ la ve k'oˆ laˇ k'o, pehˆ pehˆ ve chaw maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve k'o. Chi hk'e law k'o, Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve law k'o, yawˇ Hpaˍriˍsehˇ kaꞈ Pawˇluꞈ chi yawˇ awˬ to k'awꞈ henˇ laˬ ve k'oˆ law, Gaˍmaˍleˍlaˆ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve saˍ laꞈ lonˉ leh awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw ve saˍ laꞈ Gaˍmaˍleˍlaˆ k'oˆ ve geh awˬ hk'a dehꞈ henˇ a ve chaw tehꞈ Pawˇluꞈ chi yawˇ chi hk'e yawˇ awˬ to hkanˍ yuˬ chehˇ ve, yawˇ awˬ to a yeˇ te chehˇ ve le. Chi hk'e le hpehꞈ ve, chi htaꞈ pa taw leh awˬliˇtawˇhkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ kaꞈ yawˇ Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ ve, awˬliˇtawˇhkawˇ awˬ hk'aw lo hpeˆ hpeˆ tehˆ tehˆ te ve, nyi ma pfuhˇ ve, nyi ma tu ve k'oˆ laˇ k'o kaꞈ, awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ maˇ cawˇ leh maˇ heˆ heˆ ve awˬliˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ fawˉ mehˍ paˍ yawˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi yawˇ awˬ to yawˇ chi hk'e te hkanˍ yuˬ chehˇ ve. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ca k'oˆ laˇ law k'o, Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, nawˬ hui te chehˇ ve Hpaˍriˍsehˇ, nawˬ hui te chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e ceh maˇ heˆ, yawˇ awˬ to k'oˆ gaˇ ve. Pawˇluꞈ le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'aˇ va ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ Pawˇluꞈ chi yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hk'e leh awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ yuˬ tiˍ leh, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ vawˆ tiˍ ve chi awˬ hk'e leh sho paˍ hpehꞈ ve law tehꞈ, Pawˇluꞈ yawˇ tawˇ yaw chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Nyi a nyi law k'o hk'e leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ jaˇ ve, nyi a nyi law k'o Pawˇluꞈ hk'e leh yawˇ cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve hk'e le shuˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ hpawˇ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ yawˇ awˬ pon sho ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law, yawˇ sho paˍ hpehꞈ ve law, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ vawˆ tiˍ yuˬ tiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh Pawˇluꞈ chi sho paˍ hpehꞈ ve law le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ, Pawˇluꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te cawˇ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui a shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ pon sho paˍ hpehꞈ ve law tehꞈ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Hk'e Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ gaˇ chehˇ ve chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˇ va. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ jaˇ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la tuˬ loˍ ve htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ shiˍ daꞈ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ shiˍ daꞈ gaˇ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ kaꞈ hkanˍ nyi gaˇ ve leh, yawˇ kaꞈ hkanˍ gaˇ ve, hk'aˬ hk'e ceh ceh hkanˍ gaˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, shu yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ a leh Yeˍsuˆ hk'e le k'awꞈ teꞈ tu la ve kaꞈ yawˇ kaꞈ hpehꞈ a nyi gaˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to chi hk'e k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ chehˇ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aꞈ ca cawˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui g'aꞈ ca chehˇ ve, ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ ve hpu shi htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aꞈ ca chehˇ, ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ le. Yehˬ k'a maˇ cawˬ law k'o yehˬ k'a cawˬ gaˇ ve le. Awˬ hpawˇ maˇ cawˬ k'o awˬ hpawˇ cawˬ gaˇ ve, awˬ miˇ ma maˇ cawˬ k'o awˬ miˇ ma cawˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi ve g'aꞈ yuˬ k'ai ve. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'aꞈ ca chehˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Shu hk'e le yehˬ daꞈ gaˇ ve, shu hk'e le kaˇ cawˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ k'ai, g'aꞈ ca k'ai maˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve chi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'aꞈ ca k'oˆ ve law le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'e le ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te la tuˬ awˬ pon g'aꞈ ca cawˇ caˇ tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ a laˇ law k'o hk'e leh k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve le. Hk'e k'o, kanˉ te chehˇ ve kaꞈ lawˬ tawˆ cawˇ leh, kanˉ kaꞈ maˇ te caˇ cawˇ leh, a shu yawˇ hk'aw chehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aꞈ ca cawˇ leh, nyi ma hk'aw lo na nyi hkawˇ tawˆ la ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ maˇ te cawˇ leh, kanˉ kaꞈ ca lawˬ tawˆ la cawˇ leh, maˇ heˆ kaꞈ kanˉ kaꞈ maˇ te cawˇ leh, maˇ heˆ kaꞈ chi hk'e oˇ hk'e kaꞈ maˇ k'ai cawˇ leh maˇ te cawˇ leh k'oˆ leh laiˉ ceuˬ laiˉ yaˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e ca tawˆ la. Hk'aˬ hk'e te ca te hpehꞈ-oˬ, chi hk'e law k'o hk'e leh a ma yuˬ caˇ-oˬ, chi hk'e law k'o hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ leh tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo ca dawˇ tawˆ la puiˉ a le. Yaꞈ hk'aˇ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui nyi a nyi ve teˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ awˬ pon tawˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui baˬ tuˬ loˍ ve tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Kanˉ taˇ te caˇ maˇ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ te ve kanˉ oˇ ve htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ shiˍ maˇ la maˇ g'a ve, nawˬ te ve kanˉ oˇ ve htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ la tuˬ ve nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ baˬ tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ pon shonˇ tuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'e le, awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui yuˬ tiˍ vawˆ tiˍ a law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ Pawˇluꞈ k'oˆ hk'e le shonˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ henˇ ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, teˇ pawˆ pawˆ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ, teˇ hkui teˇ hkui maˇ k'oˆ mehˍ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ hpu shi ca ve htaꞈ pa taw leh, maˇ heˆ kaꞈ kanˉ htaꞈ pa taw leh, taˇ kaꞈ taˇ g'a ve k'oˆ ma k'oˆ gaˇ ve, awˬ lawˬ kaꞈ hpehꞈ ve, jehˇ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ jehˇ leh hpu shi htaꞈ leuˆ yuˬ leh liꞈ hpu henˇ kanˉ henˇ ve htaꞈ ngaˬ hui baˬ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ, kanˉ hkeuꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, kanˉ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ kaꞈ hpeuꞈ a maˇ taˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ kaꞈ hpeuꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ ve, awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a, chi hk'e ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, chi hk'e te tawˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, taˇ te maˇ k'oˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aw tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ paˇ lo chehˇ la tuˬ ve htaꞈ tawˍ laˇ chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ law k'o, Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e le ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve nawˬ kanˉ te jaˇ leh, kanˉ te maˇ jaˇ leh, kanˉ te cheuˬ jaˇ leh awˬ meh cawˬ jaˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ nawˬ suh laˇ k'o, shonˇ paˍ hpehꞈ k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le tehꞈ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve, nawˬ te chehˇ ve kanˉ htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ laˇ tuˬ tawˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ law k'o, shaˍ tiꞈ te k'oˆ gaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ laˇ tuˬ ve htaꞈ a yiˇ te. Nawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve kanˉ htaꞈ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tawˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma dawˇ nyi awˬ hk'aˇ gu tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh teˇ pawˆ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ pa taw leh kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ tawˍ laˇ ve cawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le. Laˇ hoꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve mehˍ le, maˇ awˬ ve. Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ hpaw la ve, hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ laˬ ve, oˇ hk'e le ve hehˆ paˍ ve awˬ shaˉ ca geh ve law k'o, tuˍ hpfuh gu ve awˬ ceuˬ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ te laˇ ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve htaˇ tuˍ hpfuh gu ve te ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na oˇ htaˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ law k'o, hehˆ paˍ ve awˬ liˇ a yehˇ leh tuˍ hpfuh gu ve cawˬ ve k'o, tuˍ hpfuh gu ve oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ cawˬ ve mehˍ yoˬ kaꞈ le tuˍ hpfuh gu ve oˇ ve chi hk'e le ve teˇ g'aˇ te leh, awˬ leh meuˇ tuˍ hpfuh gu ve awˬ lawn htaꞈ te leh, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ k'awꞈ hpiˇ daꞈ e, k'awꞈ yaꞈ daꞈ e, k'awꞈ beuꞈ daꞈ e, nyi ma maˇ sha ve tuˍ hpfuh gu ve awˬ ceuˬ htaꞈ te leh, k'awꞈ hpaˍ maˉ k'awꞈ taˍ nehˬ daꞈ leh, awˬ leh meuˇ shu awˬ pon hkui hteˆ k'oˍ tuˬ k'awꞈ hpehꞈ law k'o, Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve chi ngaˬ hui awˬ pon awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ te leh, chaw liˇ vaˇ liˇ aꞈ te leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve aꞈ caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ e tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ vuiˇ daꞈ e tuˬ ve awˬ ceuˬ law k'o, shaˍ tiꞈ te tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, Pawˇluꞈ k'oˆ ve, chaw ceuˬ chaw hk'aˇ ca k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw yawˇ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ yawˇ awˬ pon sho tuˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve aꞈ vawˆ tiꞈ leh, awˬ maˇ nga e meh, ngaˬ lehˬ hpehꞈ jaˇ meh, ngaˬ lehˬ g'a jaˇ meh, chaw ngaˬ chi hk'e ve chaw hpehꞈ meh k'oˆ leh, kuˇ ehˍ te ve law k'o, yawˇ awˬ pon G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ sho paˍ hpehꞈ ve law tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ g'a mawˬ chehˇ ve aꞈ. Ngaˬ hui kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi hk'e le ve aꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ te leh, te liˇ te hk'aˇ htaꞈ te leh, chaw ceuˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ te leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shuˍ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la tuˬ ve htaꞈ tawˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ puiˉ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu hkui hteˇ ponˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ ca hpehꞈ puiˉ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, cawˬ kaˬ lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo saˍ kaˍ paˍ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ te ve htaꞈ pa taw leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yuˬ tiˍ ve htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw awˬ liˇ awˬ tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ law k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh maˇ na yuˬ ve law k'o, hk'e leh fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ suh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, nga e nga e ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo Hpaˍriˍsehˇ awˬ moˍ hui yuˬ tiˍ a ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Shinˉ nyi kanˉ te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve meh. Chi hk'e le ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ponˬ laˬ htaˇ yaˇ yehˉ htaˇ mawˇ jaˇ ve lehˬ maˇ heˆ le. Ponˬ laˬ htaˇ yaˇ yehˉ htaˇ chaw mawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve ceh, shinˉ nyi k'o oˇ htaˇ k'o, oˇ htaˇ teˇ co e chaw mawˇ shinˉ nyi k'oˆ la aˉ hpaꞈ teˇ hpaꞈ kaꞈ chehˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. Nawˬ iˉ kaˆ ca hk'o e tuˬ ve aˉ hpaꞈ, aˉ moꞈ k'oˍ hk'oˆ cuˇ tsuhˇ tuˬ ve aˉ hpaꞈ ceh kaꞈ hkawꞈ nyi aꞈ htaˇ g'a chehˇ tehꞈ ve k'o, hk'e k'o shinˉ nyi teˇ nyi gaˬ laˇ k'o hk'e le, g'a chi ka ve k'oˆ ve oˇ hk'e ceh ceh te. Hk'e pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'oˆ ve, shinˉ nyi teˇ nyi kanˉ te maˇ hpehꞈ. Kanˉ te ve k'oˆ ve chi yaꞈ k'aw teˇ kiˉ lo leuˉ kaꞈ juˇ maˇ hpehꞈ. Nawˬ yaꞈ k'aw teˇ kiˉ lo leuˉ juˇ law k'o, nawˬ kanˉ te-oˬ ve shawˍ leh, haˉ pui baˬ pehˍ caˍ caˍ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw hpehꞈ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve htaꞈ ca k'oˆ law k'o, ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ awˬ moˍ yaˇ te ve, ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ awˬ bon ca lawˬ la ve chaw awˬ poˍ htoˇ hk'aˬ nyiˇ kiˉ lo ca k'ai ve le le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw ca k'oˆ law k'o leh, awˬ moˍ yaˇ te taˇ k'oˆ, nawˬ yaꞈ k'aw k'aˉ ceh kaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ law law ve k'o le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi hk'e cawˬ ve, chi hk'e pa taw leh meuˇ k'o hk'e leh, yaꞈ k'aw chi hk'e ceh juˇ ve htaꞈ pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw fawˉ mehˍ ve kaꞈ g'a hkanˍ ve shaˍ leuˉ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ shinˉ nyi teˇ nyi htaꞈ gu na e piˇ ve, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw teˇ g'aˇ nyi, yawˇ zuhꞈ hpui taˆ k'awꞈ e chehˇ ve a ceh kaꞈ nawˬ kanˉ te ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, a moˆ g'aꞈ te a moˆ g'aꞈ ca leh awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'a gaˬ gaˬ la ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw chi hk'e hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi ve chi awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ liˇ te ve htaꞈ a yiˇ te ve, chi hk'e le ve te leh, chi hk'e te leh, chi ve htaꞈ yuˬ tiˍ leh, chi ve htaꞈ g'awˆ tiˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la tuˬ ve htaꞈ tawˍ ve, chi hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ lo maˇ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ te chehˇ ve, chi hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shuˍ la tuˬ te chehˇ ve law k'o, Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve sho paˍ hpehꞈ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ laˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui venˇbaˆ cawˬ ve htaꞈ shiˍ tuˬ, venˇbaˆ cawˬ ve law k'o hk'aˬ hk'e te leh awˬ venˇbaˆ ponˬ g'a tuˬ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la g'a tuˬ ve htaꞈ shiˍ tuˬ, yaꞈ hk'aˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'awꞈ teh leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te leh k'awꞈ nyiˉ tiˍ yuˬ tiˍ leh awˬ hk'e leh awˬ suh tuˬ ve hpehꞈ ve law k'o, awˬ ma awˬ bon cawˬ le. Pawˇluꞈ k'oˆ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve yawˇ awˬ pon sho tuˬ sho ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, awˬ ceuˬ chi ve yawˇ nyi ma uiˍ leh, ngaˬ lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ haꞈ shaˉ jaˇ ve law mehˍ, ngaˬ lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ law mehˍ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ leh yuˬ tiˍ leh oˇ ve ceh yawˇ ha lehˬ leh shu hk'e le awˬ meꞈ awˬ hponˇ te chehˇ ve law k'o, sho paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Pawˇluꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ chehˇ ve yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve le. Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ la tuˬ ve maˇ heˆ ve, Yeˍsuˆ paˇ lo gaˬ la tuˬ ve maˇ heˆ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ shuˍ la tuˬ ve maˇ heˆ ve, awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ g'aꞈ yuˬ chehˇ nawˬ te chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te loˬ tehꞈ Pawˇluꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˉ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui g'aꞈ ca cawˇ ve, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ maˇ jaˇ cawˇ ve leh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shuˍ daꞈ maˇ jaˇ cawˇ ve aˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˍ tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ la g'a ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ la g'a ve. Hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chiˇ nyi g'a tuˬ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aw tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh na g'a tuˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. A lo kaˇ awˬ suhˉ tawˆ la laˇ k'o kaˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve le. Shu yehˬ daꞈ ve te laˇ k'o yehˬ daꞈ ve te gaˇ ve, jeˬ maˇ chaw ve kaꞈ jeˬ k'awꞈ te cha leh peuˇ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca leh kaˇ ve teˇ kaˇ naˉ ma g'a g'aꞈ htaˇ hk'a gaˬ cawˇ caˇ leh te ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ shuˍ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ shiˍ daꞈ jaˇ sheˍ, shiˍ ve ceh, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ shiˍ ve ceh, ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ ve awˬ liˇ maˇ hpehꞈ leh maˇ shiˍ daꞈ jaˇ sheˍ ve htaꞈ shiˍ daꞈ gaˇ leh, kanˇ oˇ ve daꞈ jaˇ leh awˬ leh meuˇ vuiˬ laˇ leh jeuˬ laˇ leh nawˬ g'aꞈ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ te ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ nawˬ g'aꞈ ca g'aꞈ yuˬ leh nawˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw awˬ tehˬ awˬ na uˉ peunˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ sheh yuˬ chehˇ ve, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma cawˇ ve htaꞈ te chehˇ ve, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ tuˬ te chehˇ ve k'oˆ ve hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ shuˍ laˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ laˇ law k'o, teˇ hkui k'oˆ laˇ kaꞈ zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ k'oˆ le, a loˬ, Liꞈ hpu kaꞈ chi ma taˇ g'aw g'aw maˇ laˇ k'o zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ jaˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e maˇ k'oˆ na maˇ shiˍ k'o, awˬ leh meuˇ k'o Liꞈ hpu kaꞈ oˇ baˬ. Liꞈ hpu iˉ kaˆ e k'oˆ la k'o, Liꞈ hpu iˉ kaˆ e ve teˇ te chehˇ ve teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ g'awˬ te ve laˇ leh, yaꞈ nyi co hk'a gaˬ teꞈ chehˇ g'uiˬ maˇ peˬ maˇ pa la mawˬ te bawˬ jaˇ te bawˆ jaˇ k'oˆ leh baˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ htaꞈ gaˬ laˇ law k'o hk'e leh, a loˬ, awˬ jiˬ chi ma chai tuˬ ve lo dawˇ maˇ tawˆ kawˆ jaˇ, dawˇ haˍ jaˇ maˇ te ve maˇ k'oˆ mehˍ le. Cuˇ g'a hkanˍ laˇ mehˍ, cuˇ g'a kaˍ laˇ mehˍ k'oˆ leh puiˉ g'a tuˬ ve htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ la leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ca leh cawˇ caˇ cawˇ ve yoˬ. Kanˉ taˇ te maˇ k'oˆ, hpu shi taˇ ca maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ te leh ngaˬ hui G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ vuiˇ daꞈ k'ai laˇ ve, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ te leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shuˍ ve, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ pa taw leh yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ tuˬ awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Awˬ ceuˬ oˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ paˍ k'ai leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ la tuˬ ve htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ la tuˬ ve htaꞈ loˍ ve. Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ ga la maˇ g'a lawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo laˬ ve htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law tehꞈ yawˇ mawˬ ve pa taw g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo gaˬ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ la tuˬ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw, G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve teˇ ceuˬ ceh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'aw ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ le le ngaˬ hui shiˍ ve, ngaˬ hui g'a kaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn maˇ k'oˆ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ la tuˬ ve yonˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Yonˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ laˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ gaˬ laˇ k'o a lo ha lehˬ ve nyi ma sha jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ beˆ laˇ ve htaꞈ gaˬ laˇ k'o, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ teˇ ceuˬ k'ai ve, nyi ma kaꞈ teˇ ceuˬ k'ai ve, cawˇ maˇ cawˇ law k'o bon yoˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ laˬ-o ve le. Bon, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ jaw k'ai sheˍ ve chi hk'e hpehꞈ la puiˉ ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi hk'e hpehꞈ la law k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ la tuˬ ve haꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve haꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ la maˇ tuˬ haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo cheuˬ hpehꞈ-oˬ dawˇ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui yuˬ tiˍ leh Pawˇluꞈ hk'e le nyi hk'aˇ suh chehˇ law k'o, ngaˬ hui lehˬ shonˇ paˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ teh leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te leh, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ la tuˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh chiˇ nyi leh g'aꞈ yuˬ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo g'a shehˍ hpaˇ, awˬ meh g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve awˬ ceuˬ laˇ, maˇ heˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ la tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ laˇ. Pawˇluꞈ awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ suh htaˇ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ, G'uiˬsha ve kanˉ yawˇ te ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la gaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ lo chehˇ la gaˇ ve law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaˇ k'o, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hk'aw faˍ leh dawˇ cawˇ laˇ k'o g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve le. Teˇ g'aˇ ve awˬ lawn g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve, na gaˇ ve, mawˬ gaˇ ve, awˬ leh meuˇ maˇ g'a maˇ hpehˇ g'a heuˆ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ cawˇ caˇ ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca g'aˇ hteꞈ g'aꞈ nyi leh shiˍ gaˇ mawˬ gaˇ ve g'aˇ hteꞈ te leh awˬ leh meuˇ ngaˬ hui maˇ yuˬ tiˍ g'a leh heuˆ daꞈ ve hk'e le teˇ geh g'a chehˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui maˇ cawˇ caˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ yawˬ g'a ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve, awˬ ceuˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh nyi hk'aˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e shonˇ paˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ g'aꞈ ca chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve biˇ sheˆ jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ gaˇ ve pa taw, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la taˇ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw lo nawˬ kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui g'aˇ nuˇ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehꞈ la law laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ tuˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw hpeuꞈ maˍ laˇ tuˬ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu geh ngaˬ hui lawˬ hkawˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ ve hk'e le, ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hawˆ tsuhꞈ hpeh tiˍ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ maˇ g'a ve pa taw te maˇ g'a ve cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo hawˆ tsuhꞈ hpeh te taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpeuꞈ hpehˇ laˇ leh, daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi nawˬ geh lo ngaˬ hui lawˬ hkawˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve a loˍ shiˍ leh nawˬ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ maˇ g'a. Nawˬ paˇ lo chehˇ maˇ g'a. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh, Awˬ pa G'uiˬsha naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ veuˬ gawˬ veuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ leh, nawˬ htaꞈ leuˉ leh leuˉ leh g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh la g'a tuˬ, nawˬ htaꞈ leuˉ leh leuˉ leh g'aˇ hteꞈ shiˍ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh, dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aw ha lehˬ maˇ g'a leh nawˬ paˇ lo jiˆ laˬ maˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw k'awꞈ hpaw piˇ k'awꞈ maˍ piˇ leh, yaꞈ k'aw oˇ ve hk'aw lo k'ai g'a leh nawˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve hk'e, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ, sho kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo nawˬ ponˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ha lehˬ ha k'a k'awꞈ jiˆ laˬ g'a htaˇ hk'a gaˬ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ keunˍ daꞈ ve hk'e le nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ geh lo lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh ga laˇ awˬ bon piˇ laˇ naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ cehˬ tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ te leh hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.